Bom dia, bom dia, bom dia di Deus, bom dia tudo mundo Quinto bebê, N ta spera ma tudo algen sta dretu Oxi é bespa di fim di simana N ta spera ma tudo algen manxe dretu Mosinhu, é duedu kusa ki ten na mundu Pa un kusa ki N kontadu li sin N fika N ta, N fika N ta pensa mi so N ta tenta inkaxa Mosinhu, na un relasionamentu A ku ten relasionamentu ku bu algen Ka ten amiga ki ta djudau ku nada, mosinhu. Ka ten amigu ki ta djudau ku nada. Pa munti algen ta fla, ah, bu ta dizabafa. Mosinhu, asuntu di relasionamentu, invita dizabafa ku amiga. Prifiri dizabafa ku Dios na séu, xinta bu papia ku Dios, bu rasa, bu pidi Nhordes. Ô bu xinta bu papia ku algen ki bu ka konxe, ki ti oji bu ka ta oia mas. Nunka ka u ka u bai ka bu ka bu ba dizabafa ku bu midjor amiga. Mosinhu, é pior eru ki nu ta fase. A ku ten bon omi dentu kasa, pamodi mudjer ku omi asi, ta ten un ki é bon, ta ten un ki é mau. Ô ves ta ten dos ki é bon ô dos ki é mau. Dos mau ta da sertu, dos bon ta da sertu, ma un bon un mau Kel-la N ka sabe. Bon, mozinhu, imajina un kusa. Kel-li é un stória mutu ki N fika N ta pensa-l propi. Pamodi kel-li é un kusa ki ten, ki é un kastigu ki ben mundu. Tudu algen ta tene si, ta tene si, si kazal, tudu algen ta tene si, si algen, ne? Bu ta tene bu algen ku ta sta ku el, nhos ta ten nhos géra, bu ta konta midjór amigu ô midjór amiga. Ma mosinhu é difísil pa ten midjor amiga pa apoiau, pa flau, nau, oia, bu ten bon omi, bu omi, bu omi é dretu, ô bu mudjer é dretu, i nhos, nhos, nhos fala, nhos tenta intende. Nau, senpri e ta mandau, ah, larga seka di omi, nu sai, nu ba toma un kafé, nu ba divirti. Ola, e da se opinion pamodi bo ki pidi. Ma mosinhu é tristi ki ta tene un monti amigas ô monti amigu ki ta tene odju na bu mudjer, ta tene odju na bu omi. Bu ta ntende? Aves ta kalha bu ta ba konta bu amiga ki tene odju na bu, na bu, na, bu ta konta bu amiga tene odju na bu omi. Pamodi amiga di bo e ta sabe si bu ten bon omi ô nau. Pamodi ta ten un monti mudjer ki ki sta dintu ku se amiga ta ten kes tratu mariadu ki e ta da omi ki omi ka ta fase. Mi N odja mudjer ta sta dintu ku se amiga. ta ta sanha na omi ta da ma el ki ta manda isu mas akilu mosinhu amiga ta ba ta matuta ta fla pora e ten bon maridu dretu ki mi dera mi ten un maridu di kel li e si ku ta oia munti mudjer ta apaxona pa pa maridu di se amiga ta toma propi pamodi e ta ba ta panha skola kel kusa ki omi ka gosta ki ba ta fasi mi dja N oi dja N pasal Dja N pasa-l tanbe. N ta sta djuntu ku mudjer, ku amiga. Si kre u ka fase un kusa, ta fladu ma u fase. Si kre bu sta, bu, bu, kalker kusa ku papia, nada é ka sertu pamodi e ta fase pa fladu ma e ta manda. Mo sinhor, ningen ka ta manda na ningen. So ki fladu oxi é mi, manhan é bo. Pamodi Dios ta kansa. Nunka ka bu pruveta ku sta na relasionamentu pa bu pruveta pa bu maxuka, pa fladu ma bo é brabu, o pa fladu ma bo ki ta manda. Ô pa fladu ma bo é isu mas akilu nunka mo si pamodi aki aki ten kusa ta ben vira bu ta baza lagua pamodi dja mi dja N odja algen sta ku se algen algen ta fika ta ta sanha ah ki bu nada ku fla é ka sertu pa fla no ma el ki ta manda Mosinhu ta ben ta ben dia ki len di ka manda e ta kumesa disgosta ta kumesa panha disgostu ta kumesa panha kel kel kusa e ta kumesa ta konxe otu algen aves ta kumesa ta konxe bu amiga é la ki kusa ta kumesa maria é la ki kusa ta kumesa maria a ki bu ta xinti dja bu sai di kaminhu dja bu sai di kaminhu ki pa bu entra na kaminhu pamodi mosinhu Karu ki sai di kaminhu, aves sai di kaminhu ka ta da pa pintxa. E pode txoma raboki pa inpinti pa enkosta. Si bu sta lonji, bu ta fronta. Pur isu ki N ta fla ku sta na bu relasionamentu, ki sta ki sta di gera, ka bu xinta pa N bai pa N ba pa bu xinta pa konta, ah mi mo ki nha mudjer nu ka sta si ku si, mi ku nha mudjer, nau nha maridu, mi nha maridu N ta mostra-l, nunka N ka ta dexa-l bai ô N ta manda nel. Nau sinhor. Omi ta mudjer ta manda nel pamodi el kre. Mudjer omi ta manda nel pamodi kre, pamodi ka sta obrigadu sta ku ningen. Si sta ku un algen ku atoia, me ta da sufrimentu, me ta manda na bo, me ta fase so eradu. Bu ten kusa ma fasi ku ten di fasi na mundu, larga, sai bu bai bu larga el la. Manhan el ta panha edukason, el ka ta fasi mas. Agora, a ku ten bu relasionamentu, bu ta xinti ba kafe, sai ku amiga, xinta, papia, pamodi nunka si mi N ta kontau asuntu di nha mudjer, N ta kontau so kel Ki el ta fase, nunka bu ka ta konta kel ki bo bu ta fasel. Bo bu ta konta, ai e ka sta muka ndritu, ai e sa e ta txera mariadu, ai e malandru, ai e pega na fuma, e bo krê te boka ta txera mariadu, isu mas akil pamodi a ku ta disgosta, a ku a ku ta disgosta di algen, tudu tudu ta fika mas. Na, memu si purfumu ta txera-u ka sabi. Memu si fala ta fika-u mariadu. Mosinhu, aki nu ten nos prublema dintu kasa. Nu dexa dintu kasa. Pamodi ten un kusa ki ti oxi nun omi ka fase. Nun omi ka sta detadu ku si mudjer ki ka pudi munta pa e txoma amigu o amiga pa ba djuda-l. Nton, ka bu txoma ningen pa da opinion, pa fla-u si mi ku nha maridu nu sta di géra o mudjer nu sta di géra. Ka bu pidi ningen kel opinion la. Bo opinion bo ki sabe. Papia ku Dios. Nhos dos nhos pode fla Dios, da-m nhu da-m nhu da-m forsa, vontadi. Si ka ta da sertu, nu sipara antis di da nu pa nu ba más lonji, pa da konfuzon, pa da géra. Si sa ta da sertu i si N fase eradu, nhu purdua-m, N ka ta fase más. I pa es seta, pa nu fika dretu, pa nu kria nos fidju, pa nu ser filis. É kel-la ki é bon. Abo bu ta xinta, bu ta konta bu amiga, bu amiga ta kumesa ta fla-u, Ai, N odja kel dia ku omi ku kuza mina ya ta fuma txeu, ta bebi txeu, ta bu ta buska kel kel-la, kel kel-la, kel kel-la. E si ku ta oia brr, amiga ta toma maridu, ta fla, Pora, mina tenia bon maridu dentu mon, e da so paridu, gosi go N ta toma el el go, N ta da amor, karinhu, N ta da ku kusa rixu, N ta fika ku el, N ta fasi, N ta ser filis. Txeu ora é nos ki ta perdi nos mudjer, txeu ora é nos ki ta perdi nos omi. Pur isu ki N ta fla-m asin, a ku tene bu prublema dentu kasa, é nha dor ki ta rizolve dentu kasa. Aba ku ten dinheru bu ta txoma algen pa ba paga renta? A ki bu meste da kuzê ka ten, bu ta txoma algen pa ba djuda-u? A ku ka ten kumida na kasa, bu ta txoma algen pa leba kumida? Nau. Nton, a ku ten bu prubléma, nhos rezolve nhos dos. Verdadi pa fla, oji N ka ta pâpia txeu. Nos nu ruspeta kenha ki tu sta ku el, nos ruspeta dentu bu kasa, pamodi dentu bu kasa é nhos dos, é la nhos ki ta rezolve prubléma. Anos pa fora, nos no ta kaga. Bo ta kontan kel ki la, ma mi, mi bu ta kaga, ma no ta pa kel otu. Si nada é ka, nho ka sa ku se modi. Dja N ka fla.